الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Wafinin cu kuɲini, oy xantana, oy mamana, oy jurana. Wa xeeri ɲagana Allah subhanahu wa ta'ala, ayno da gad ku xeeri gabe duna do laxara no wali hananun ciron. Lenki tarata, xasannin 21, hijiriya nga 1440 sine, octobre 2, 2018. O ga taxu 20 ke siwo jabinden kamma. Lenki dangi fatawa kundu sasa, sabunu ŋayi, o da fatawa ndabar dar, lenki o taxu, o da watana dabari. Sabunu benu ga yi, sabunu filli, ke siwon gabe gabe ɲano maxa yere. Gelli gello ga ɲi waya siye ke yi, o ga hama fatawa ndabarni ke siwono ku ke ɲa sabuwa, i gabu ŋo maxa yere. Ke ɲani lenki fatawa ke sabu, a sabu xoren ken ni daro gara fatawa be bagandi. Fatawa ke bogu halle yani ntoxora ga jami'a nga Madina Docteur Ali, hafidahullahu wa ra'ahu. A ga da wo xibari ti shexi xoore go fatiye, a do dinan demandana xoore, kitabi wallahi ndana xoore, a da kitabi gabe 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 ragana wallahi na dina ke dema, ti na buren do tuwaxu, ara Saudiya, Saudi ga hay kundowa, harasaha Allah. Lagana Saudi gidi tangay, gummo gana yi xenne gummo wallini. Ke xiri sebe ga xenu daru Sa'id ibn Ali al-Qahtani. Hisnul Muslimi ke. Duwawun kitabe ke be ga Hisnul Muslim, sire be ga da dabari, ke ɲa fati daru Saudi, daru Fajri. Riyadi, o ga mugu ken da ɲi fatawa ndangi, o ranta ga taxuru fatawa yi, ken batte di, ke to sa profiter, na 20 ke siyono jaben caha, o na xise ke duwa ŋen londi, et en même temps, o na ke siyono jabi. Ke xise kundu sasa, xawatu kitabi gumu ku i ga ni kitabun wallahi. An ga na da ŋa taba'a ŋa, i ga na taba'a. Pourcentage hara ga na folomani ne xalisi a wanda. Toxorati keti yambi xallundi. O Alla da ke kitabe ya sanki, a ra darajan no ke kitabe ya yi. Ke ga na ga da kitabe wallahi ga kon nan bunu kamey. Alla da qabulu ɲa ke kitabe siri, siri, siri. Kota be ga gollen janga silami be walla. Hisnul Muslimin ganda kompendi, a ganda jibandi, a ganda iPadindi, a ganda portable-ndi, ken nan no. A da su fagati hadisi sahante mane. Annabi ɲimmen duwanŋu na babunun taxundi. An ga na i sakka, ken duwanŋen pay. Toroko kurumba an ga na kita, a duwanŋen pay. Sitaxara, a duwanŋen pay. An ga na howari, an ga kanu, a duwanŋen pay. An ga na howari, an ga kabakay, a duwanŋen pay. Sere ga na i kallanjondi, a duwanŋen pay. Xibare ga na xota maxa, a da suray kundu wallay, lew. O da tu yere nanti tuwaxundu na buren da bana. Sere be ga duwa ke yigo ken da daru do lenki na ga. He? Modi ken na ga ma de. Ngere simma ke da Allah Fatiha, toxorati mbare, hadi sere gabe, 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 anda simma da Allah Fatiha. Aljanibe Madina. Ke be sere be ga duwa ke da igo yaxare lemine xise, tuwaxundo hohon ta bana. Ke dina, sere be ga na dema. Yalli Allah ga no ɲa xirindano benuwa, xalasi yango, o ga muso murno Allah. Ke ga na i sasa, ga na hari miliyari ɲa kagume, a ga kara kundu. A ɲa me, a ɲa xeyenga, xa ke kitabe. Hari ga ma duwa de, hari ga ma duwa de. Ke kitabe, sere be ga na ke kitabe raga na xara. Ke ga da haju siro sere be. Walla na ke mara yembe kendo cher. Alla ga na hinne Saidin toxo ke na xaburan ɲuruwa. Duna yi kundu wani monan daga de. Ali ŋo dangani hotel ya. Amari ŋo dangani hotel ya. Angol juna dangani banda gana sher. Laxara xa nta bayini mo Alla yene ya. هو الموت ما منه ملاذ ولا مهرب. Alhamdulillah. هو الموت ما منه ملاذ ولا مهرب. متى حط ذا عن نعشه ذاك يركب. نؤمل آمالا ونرجو نتاجها. وعل الردى مما ننجي أقرب. وعل الردى مما نرجيه أقرب. ونبني القصور المشمخات في الهوى، وفي علمنا أننا نموت وتغرب. Ayna innaka ghirze. A ga da da'wa su dabari, a ga da muhadara su kini, Alla ga na barajen jaara ŋa ni xaburan noxon ne. فالله يغفر له، فالله يرحمه. Sillam bay tan kan bay ga jina Cheikh. فالله يغفر له، فالله يرحمه. ما دام في لحده أمين بالدعم. Yo do sawri gonjuna ŋa ni law. Ayna sawri tangan danga. Ayna sawri tuwanon danga. Ayna sawri maranon danga. Ayna sawri mukunon danga. Ayna sawri talibon danga. Ayna ali kaba danga ti Alla tangan nanga. Alla ga na hinne hurun julew. Hurun sugo buri ke sawdi noxon danga, sabu sawdi noxon di. Silami ɲagana ŋa, a juna kara wo kara. Alla ga na hinne sawdi tuwanon ŋa. Alla ga benu ga biranta xun fawjaninu kundi xawaran. Sudaysinu, Shuraymunu, do to aju qaraninu, elle bane ke toxo, alle irrifinu, edo kebe ga salli ti Masjidu Quba dun kono. Alla ga su tanga, jamiyan karle moncu lew, jamiyan karmogonun cu lew, fatawu ga saqqan maxa sawdi, lajina ke dun kono, as-safarinu. Alla ga ne tanga, siya ga gemba ga fadi la ilaha illallah. فالله يغفر له، فالله يرحمه. Dunana kunnu alay. ما دام في لحده أمين بالدعم. Silangol yere. ويلهم الكل صبرا بعده أبدا. ويرزق الأهل كل الحسنى منقلب. هذا الدنيا ولا شيء. شان المنيات شان للورى عمما، ما حيلة للورى في الموت من هرب. لا إله إلا الله. مستفعلا فاعل، مستفعلا فاعل، مستفعلا فاعل، مستفعلا فاعل. جغدنا قلنا. شان المنيات شان للورى عمما، ما حيلة للورى في الموت من هرب. أنا إني سيد ولا شيء. أين أبو البشر مات قبل من أجله؟ أين الرسول النبي والرسل والصحاب؟ Bumbaji na min, a ga ɲa maxa Saudi ya Cheikh Sawatu Bumbaji. Alla ga na hinne Cheikh Bumbaji ya. فالله يرحمه، فالله يغفر له، فالله يرحمه. ما دام في لحده أمين بالدعم. Al-Usaymin minna, Bumbaji karle ma. Al-Usaymin rahimahullahu ta'ala, ke yo fiqhin tuwaxun do, a hikiman do, a ba, kite su ga na kini nke ŋa na jagana, Usaymin nta munda ŋa raye ŋalla. N ga na Usaymin ke ŋa raye ŋari masala su kamma, n kusana huriniya, n jaga jagandini. Alla do a digamun ga gemmi ŋa buru, ŋa digamun fahamunu buru, hikima ŋa digamun ŋa buru. A ga ra duna wala la ilaha illallah kallen ŋolli de. شان المنيات شان للورى عمما، ما حيلة للورى في الموت من هرب. Ke Cheikh Bumbaji, Sawatu wadi Bumbaji rahimahullah. Bumbaji tuwaxu ke me ŋirino de. A da'awa ke na ŋirino, a fatawunu ku na ŋirino. Bumbaji biran da ko noxoni ke ga ra talibe be dema. turen dirindi, ay sa kamma ga Saudi, ana komanda. Taliba hano, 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 gannin taliba hano, hano, Bumbaji ga konno seren ga na, an tanun pilli ga nan kiɲa Bumbaji kompen ga nan dalli kebi mundu. A ga banga danga da xalisin bakke suko. Awa kinnan ŋa Allah ga na Bumbaji ɲama. Raduna wara, Usaimin ga raduna wara, Sheikh la ilaha illallah. Aywa, kibir akhiru, ma sha Allah, la quwwata illa billah. Khadimul Haramaini Sharifaini, Al Malik Fahd bin Abdul Aziz Ali Saudi, a ga na minna. Saudi ni kunya maxa, pétrole ni kunya maxa. Hija no kusu ginnan kanne lew. Ani ya ti tengone fayda duna wara. Shan Allah ga hinne fani gaye. Shanul maniyati, shanul lil wara, mama. Mahinatun lil wara bil mawti min harabin. Fahadu gogoren xa. Al Malik Abdullah bin Abdul Aziz Ali Saudi. A ga ra duna wara Sheikh. Allah ga ra hinne kitun ga ɲiŋo waye. Shanul maniyati, shanul lil wara amama. Mahinatun lil wara bil mawti min harabin. Ya kallen walle. Abdul Aziz ga Abdullah gogoren xa. Nayifu, ken ga fatini a sine. O ko wari yonga, ayna hinna nayifu gaye. Shanul maniyati, shanul lil wara amama. Mahinatun lil wara fil mawti min harabi. Iha baga ibu yega. Abdul Aziz be ga ni kusu ha bay lew. A ga ra duna wara Sheikh. Allah ga na hinna Abdul Aziz ɲi gaye. Shanul maniyati, shanul lil wara amama. Mahinatun lil wara fil mawti min harabin. Faisal ga, ku ga ra hija non de ma moxo be. An na saxa Arafa, an na jimmun lemminni. Ke million kondi hijana, a do umran gume, seren ga minni di sere koppuwa. Allahu akbar. Jimmulle, Alkaaba noxo, jimmulle, fare misiden noxo, hari minnanu ga, hari Arafanu, ku tunga ɲigo Allah ga maxa ku gaye ummatonu ndangani axinu. Kuna bu i ga na bara hija non de mana. A tokkinu Allah na. Kane no, hujjaju Baytullah, duyufur Rahman, i di goliɲa, i di naburen kiniya, ke police su ga kamana ngir nan kan. I ga hija non dangana, Allah ga na Saudi ngon dango dangani Sheikh, Allah ga na ne makinoniya, Saudi me ko tenka, i ga tini Saudiya. E Saudi ke sere ɲa to, i kisma to ni Saudiya, kuɲan da Saudi tawundi. Ado Muhammad ibn Abdul Wahhab n toxo ke, i ga Saudi tawundi ga keti kena ɲa tungal lemme, keti kena ɲa moriya, kunɲi menuga. Rajul awara Sheikh duna kalena. Shanul maniyati, shanul lil wara amama. Mahinatun lil wara fil mawti min harabin. Ke su la ilaha illallah. Kalle ke da annabi ɲimmun lenga, a da tuwanun lenga, a da dawagumun lenga, a da bannanun lenga, a da hukarun lenga. Yo ka an lam yuqilahu aw lam yakun, wa hal shay'un yusanu anil bawari. As-su'alul awwal. Ke su hana be ga ya ti sarana i haba i buye. A butte ɲa xorene. A dan serinti a ga na giri gajaŋe ŋa. A na jogindi fo ɲa wutu a ga tini wa soro n karini. Sere su ran daragana. Yala humma ke seran dambe aragana ba. I na pikir la i bana tenguni kura maxa daga sere kari. الجواب. Wala tanda jabi, الظاهر أن هذا ليس مجرد الغضب. Wala watuna na ke ken beti butte bane. Nan duxa butu bane ya. Ma fo ana kiri montatu. Jinna ngati ana. Wala honnan kay ga nati ma droku ɲa wutu. Wa ala kulli hal, a ga ɲa moxo su, o duwa ŋa ken na ro silamin cuya di saha. Wa fare ga ila be konno. A wala ga nati ana pikir lay, ana tenku, ana kalime. Wa dhalika hifajan ala nufus. Ku dana soro ɲonkidun tanga. Sharia ndo ɲamari, o na soro ɲonkidun tanga. Har sharia nga de sere be ga na sere in kari, o na kari. Ala ke ɲa kudo, o nan kanu kalle ke ya. Annabi na seren kaba, ando kahan na maxa bogudu misiden noxo, walla bunne, manga na somen laga. Limaza? A ga do soro ku maxa daga kanu, walla maxa da gemu serey. Xa ga tunan dagana gili an dara gene. A ken ta xen bene gumaran gatti, jomini honu ɲa wutu, labo, maraha, jasi, kendi xawara, xa da pikir la walla itti hunje, a na kalime, a maxa daga sere kari. Wa thani danga sikkandi be konno, Ho ho ga ni kusuranci hanwa. A ga na xo sere be ga nti du maxa. A ga na gira fitinan xoore. A ga sigi mi ga na sere ɲa kari. An xawa i ni biki. Walla mina i ti huncen kiniya. Walla mina taxundi xo turinta manugu. Yogo no xa manu balla. A na Sonko jigindi, i di renmen taxundi, konno ndi renmen taxundi, o ku ndara ke nan kuno, o na taga na kuru, o do, o na walla nan da ke na maxa, an daga sere kare, a ga na daga sere kare ga, ke be ga ndara wunde ke, yaxari yogo ɲani yaxinten pay kinanu ŋa, kine ke wa duro ku mutu. Walla kine ke jinna ŋa tengay, walla kine be ga ce yakkan nan ŋa ni, nan karni yawo. Hari bi habanu kuwa ke ɲa xare forosene, nanti ma ga ntoxo ke ɲigo maxa. Xa ga watu katti ke kina, a na duro ku ɲa wutu. Duna su da ke. Be ga nti ke ɲa xare habay mero, duro ku men na ŋuyi kompe. Duro ku men ke hari wo tiri, nta mo nga taxu na ngara. Ke mba no yaxare mba ne kompe. Duro ŋa na sigi holla kan joxonde Alla ga baxa baxa wa ɲini a da kari. Walla har duro ku xibare me, sere be ga cini a da yakken da nan, an masabar, nan karniya. Nan karniya, an i na ken golle ɲaxaren da ta bane hillo, an ken na ken mugu, an malle ɲaxaren ŋuta maxa. Ken men be ɲaga matuma France yani ba. A ra kari, na Espagne yani, nkilun dey. A ga malla kari, ki kundu sasa, ke hayi go, na sere ɲa toxo kallendi, nan karniya. An ɲakken da nan katta, har nan katta imme o, sakka de nan karniya. Ken pe digami, walla ga na ga duro ku ɲa wutu, xa maxa yaxarun porose, nanti mi ga ntoxo maxa. Jinna ŋa te ɲa ga sere be, maxa le ɲaxaren porose, nanti ma ga ntoxo maxa. An na jarabe ɲa, ken ma ɲa. Wa su'alu thani, question hillandi ɲe ke. Almami yogo wala ga salli ti kunŋa, a ga na Suratul Kahfi xara salle ke noxondi, a ga na ke noxo be, Alla ga su noxo be, wa tara shamsa idha tala'at tazawaru an kahfihim, a ga na kiɲe ke aye, a na a'udhu billahi ɲa konno ina kembire, a na ke aya xara. I ti mane ke ga ni sunna, bakille me ti ke. O kunta hoho tu ke, nanti ko ke ni sunna, dalil sunto ma, nda daga na, a ga na ke ɲa tu hoho, o ga ke be su da, e ŋa ni Qur'ana xaranŋa, a ga na kiɲe subhanallah noxo ŋa, Allah subhanallah konno. Ku sabati hadisi noxon. An ga na kiɲe duwandi ngira, Allah wa duwan har ken xa, ken po siren ne ambane, kanga harama ɲa kane. C'est un peu compliqué. Wa su'alu thalithu, tirni sikkandi ɲa ni ke. A ti, masha Allah, la quwwata illa billah. I kira Amérique downtown. I ga gole ɲanga dingira be. I ga mara hanun na barni dingira be. A do i ga bombo lono kolle be di kunna ke ɲa dabarni. Manti foran kenni kenni siri. Kere di na tirindi nan dabari. Gella ga na ni, awa, muslimen ŋori ɲa kun dingiran dambu ya ga daga na ba. Maraha dabari dingira, bombo dabari dingira, silamin nan daga goli ɲa kun dingira, i nan kasun tuga, ma daga ba. Aljawabu na tan da jabe ŋa. A daga ba, ma daga ba, nge ga na Europe, nga na Amerika, nge ga nda golli marahan dingira. Nda golli marahan dingira yi, nda golli ɲa bombo dingira. Wa thaniyan, nga hillandi be konno, nanti ma ke moxo daga ma, ma daga, fala yahduruni fihi shay'un min al-an. Ngor yingini wo hoy ke masala kamma nan ta daga walla ma daga, ke be ga complication ke riti fonne, i maxa daga misilmon karti kum mara hanu toɲangunden kamma. Bo kafiri ŋiɲo ɲani. Europe no, downtown no, kafiri ŋiɲo mbeya. Ti mara hanun dabarne. I na kolu ga janga diya. I na daga na silaminun karti ya xafu. An kaman nan maxa daga ɲa demanden cabun ŋa kendi, ke ɲa ga sigi ɲa won kala sa. Da simma ho sire, an ga na golle tana kita. Kiro kaga na ya. Mata gabe 100%, 100%. Nganda mu karay. Xa sikka xote ɲi maxa. Sikka xote ɲi maxa de. A xote ɲi de. Nanti ke gollin ci hawa daga na silamin da. A xote ni maxa siri. Wa thalithan nga sikkandi be konno. Andi jummandi muskila go Amérique, nga daga Amérique sine be 2008. 2008 yani ke. 2008, Segu. Bano sida noxondi bronze wallin kuɲi bacili ɲa. Ni ma ko bronze go duwo. Ya xampan dinka kulli yani ke nga na wari. Mana ti kalle mengudu musor le mengudu na siti ngolla ke. A kulle ɲande, a dinka ɲande. Arin kuɲi ke da, a ɲi siranta mi sidandi soron ju bugu. I da golli nga kellen kuɲi. O sa masala. Xaramoxo. Amérique ken do, i ga da Faransi ɲawo. Amérique kunu kundu Faransi nta moxo, yonki respecté ga Faransi amen da Amérique. Amérique ma a mara hanya interdit. A ɲaxen ŋa woto hakkan ŋa, teren pakka, n ga na sere su wari, saki gume su wari, i ra wa cina an na ŋa na taxandi, taxando sikki, taxando naxati, sikko ke su lew, marha ɲaana suma. O kuwa goriɲaŋa soro be di, soro limi yigeya, i na ti na i palanŋa, o na yiganden kine, i na duguta, i na ti i nta tugana, i ni idoro kellaga, i na segendi kammunŋa, a ɲaxen ŋa marha ŋa sotini, an ŋuna xaɲen ŋa, an na mu xaga na ti xanda i xa, i na marha ŋe, i na ti o isi, ok, daga. I nta tuga. I kire mi ga ni ke, i dan ke sa kosi kundu, marha ɲa hadi saga, yo ka camba ga bono ɲa ke. Ka caggen baga bono modi nke maxa no ɲayi. Marha gume, misiren di, an gelli modi ɲa koni, marha ŋan sa kin noxondi. O hay masala ŋe ke suyi, nke koy ɲaxen bakka saki ke. N xortiya karma hadama xunnari. A toxa ye, jaganan ga wandon gon, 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 mammeta. Wori ma o duwa ŋa nda a yi na ŋuyun putu. Ŋuy la hutini, mara ŋa nke maxa sa kin noxondi. Soro ngari ngana sagande he. Iti daga mpaju ŋa sa, gari er kebe ko tongu ɲani kambiri kin toxo Faransi. Xa he, i go ki xa bo toxon xadi. Awa diga ngari gabe konno, maxa bankora o ke yani. Yo ndi mara ɲanda maxa. Mara nga maxa ke. A jamun be baciliya, nke daga kamando. Mara han xibarin ken ke kumbe ke jenge diya lew. Wa su'alu rabi'u, question naxatandi ɲani ke, a ti da golle ɲan laxiya kite ga munda inda golle ɲano. I ki na gana tuwana, i wo ni tuwana ke tiya kabante ɲani. Ke ɲa gani ko inda ga golle ɲa, église ndi cocin kompe. I da munde na yi loxa tirindi, i ni kitten caxu hiɲa ga siren kamma. Ado, sere be tana gana ɲangada, an bakkilen ga meni, i na konan, al jawabu na kanda jabe, ngama gara, ngama kanu gara, ga go ga ni kemen jabe, an ta daga. Qala ta'ala, wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal 'udwan. Iblisin kombe i daga na Alla tana ɲa batuno. I daga na fillandi ɲa kafu Alla yino. Yugundo ya ɲa daga na meɲino, maxa gori ɲano, kabante ɲa. Amma ari ke mara dabara na, a ga to gol ɲanga mara handi ɲira ge. Nga gere gere ya jabe kiri, nga ta xoti jabe kiri. A bita ɲa wo nga na mani foni. Silamin xibare ke. Ho ho ga mi dingira suyi. I ga daga na Alla kutano. Maxa da gol ɲano, aho, aho, sere ke ɲa. Iglisin kombe, sere maxa gol. Wa su'alul khamisu, kesu karagandi ɲani ki, tajawwajat mundu 20 sanatan. I yaxi i rigi 20 sine, walhamdulillah. I di kina ho, ho, hendano, a ga nta jamu do xeeri, a ga nta ku sino filli sikki, problème ŋi di kina. A daga yaxarin buccinne, yaxarin ponnan xa yaxati karaba ya ga na yaxi, ke ŋuyunga sino 15. I ga da wari moxo be xa na xo modin xawa maxati kara da ga me contacté. Ke haqqati xadiye go wallahi, dogotoro ŋa ra itten kine, dogotoro ɲitte a ga wuttu, ken kusa lampuyen kiɲayi, a ra ntaxa yaxuda. Kita masha Allah la quwwata illa billah. A yaxarin tugunne ke wa kara ke ŋa ila 15 ans. A ta ŋa tu ken lemine ɲa, i ŋa lemine ɲa ni ke, lemine ɲa ni, ŋa ra ko moxo be, lemine ɲa ni. Ke ta do modi ke a na contacté tenga na ndi modi ke ni xibaarun bayi da. Parce que i kagu ɲaxari kebe ga kara, a ma duge kille batta siri. Yaxare ke ti di kitten caga yaxen kamma kat, nan da do modi ɲana me contacté ne. I do est-ce que droit ŋi maxa ba i na modi ke téléphone, nan tillen ki halle a kane, a di kina maxa contacté, a maxa staxara ni kina dangani. Droit ŋi maxa ke ŋa ba? Al jawab. O na tanda jaabi ŋa, awala ga ho hana be konno. فلنعلم جميعا رجالا ونساء أننا في دار الدنيا. Xorosu na ti nan duna duna kanɲa di, yaxallemmo. Mbayro a ga banga be sere nga tini ɲaxiye, sino 10, on gindi ngi na ke hakati problème li, anda ke ngari kundiri, c'est tout à fait normal. O hay duna, ay duna ke moxon ni ke ande. Duna ali hala bane ndume duna di garen be ni. 20 sinan na ke ɲa ko andan kina ame kama jamu do xeeri. Ali halan baga ala sino sikkedi. C'est tout à fait normal. Ngana mo ku sawdi do nga aidi. Mangen na munda gelli gelli yaxu ke joppandira, ma ɲemera sunya sewayendo, ɲaxaliyendo, kontani ye ɲayi. Allah rawa kenda ke, ba anta korni foyi, xama ke ɲa yaxaren cuda de. Yaxare an na ɲini amma yaxun joŋaru anŋu, walla yaxun naxane anŋu, walla yaxun lagaru anŋu. An doro ndi amege wasami. Nga ina ni be ko nanda, نسأل الله لزوجك الشفاء من مرضه الذي به. O da Alla ɲaaga a yi nan kina sellandi. Wa i ke be ga yi, dogotoro ŋa ra itten kini a ga wuttu, ma ga lampuyen cabunay, a yi na ken ŋa te sellandi, lampuye ke ga be ga ray, ya Rabbi, ya Rabbana, Alla ga na boga i na sage moxo. No da kanda kata tawhidin gillen kamma. Yeli Alla ga no nan kina ɲa soro be nuwa, o bo xibaren ko ini Alla baane. Wa thalith. Nga sikkandi be konnanda. Modi ke be an kina daga do me. Maxa modi ke telefo. An na xili nan daga. Modi ke, qu'est-ce qu'il a fait lui? A da mani ɲa? Il a rien fait. An ki nan da telefo. Nan di ya ju ŋay. E modi ngen ka ni golle ɲa. A ni xalisi munde ɲa. An ke gana ke modi ni sasa nan dan na ken diga muru. An da modi lo. An da daga ti medi, an da daga ti an ki na ngani medu. I ke da sagara mpai, ke lampu be ganga, an ɲa ke ke da sabu, kudu an ke ya kubane mbogu. Amma hikida. Amma hi kita, maxa ro ken babu di law. Bon, an kina be gari nga konnanda, a da hawje baga dangani de, mata kini modi ke a da ken jirondi, xa a da baga an hawje de, yaxannan lemmu kinne nga maxa kara an na wutu xuso, sino 15 lampu yelli, a da hawje baga da, kangen na modi xiri ko, nan di bori mo na dan kina do be, gemi modi ke an dan kina ni xiri, ndan kina na modi ke xiri. On pammi ya ke ta, Alla na saha nan kina na, na sagi du maxa, lemine ke be gundanga ba da wutu, lemine mbucin ke sino 15, problème nda kendi. Lemine mbucin ke imme ga dunge, a soron dunge, il est où le problème? Problème o problème nday. An ga na annabi do Aisha na gamba, i bera be gina wa, a ga bendi bo. Wala o ko ni ke na to ko ke da, ya na korosi, maxa ya sina be gan xora nga buru, buru, buru. Bon, masha Allah, o gere mi konko no, xa waya, o nan da kabe. A ho burenge ni, ya gere na ɲaxi ha banu ɲayi. Ya ganne nan dan na ɲaxi an baba tugunne nu banu mey. An ke ɲa har ni tambi, an ga korni sagandana kitalla ga mandema. Wa su'alu salisu, ke su tumun ɲani yenen kunne. Ka wo ɲani maxa kede ga kahi. I ga da xalisunun ko mina marunun xobo. I ga jagundini marunu kuwa. I ni xobo, i ni gaga, i ni xobo, i ni gaga. A tawa 70 sere bakka. Yo, i kahina xalisunun ko me. Na marunun xobo, i ni gaga. I ga na ɲeme, i na ho xobo, i na gaga. Sere go wiri, a kama kusa fati. Aya kundare mungoro. Yala humma kita, a kama ngana xalisi be wondi. I na ken xalisi ya fakken ŋutuna, kina yakken dare munga ba. Walla mitina yakken dare munyalli kahiye sungori ɲa dome xoyido, a kina gani moxo be. Aljawab. Wala tanda jabe nga rahimallahu lmayyit bi rahmatihi lwasi'ati wa jami'a mawtana. Ayna hinne ke gobe ga fati kulu sasa. Ado silami horencu lew. O ga hillandi be konno, xa maxa ta yaqqe kelli ka haxay. A ga da yalla golle ke joppa. Xa maxa ti xa da ga da xalisin bakke be kine xay. Xa da ke, a ga da xalisin bakke be rondi, xa da ke ɲa wutuna kina yaqqe nga ay. A xa na xalisi ke su, xa na kiyena na hayi lew. Ado i tono, tono be ga xa maxa sasa kundu xa ga na xalisi ke taxandi. Hoho gan xawa haqqe be kitta. An na buru xullen kamma, xa na kallana ke na buru xullen ŋutu xa na wara hon karanga. A ga ligan xawa ke, a gan xawa ke ga be kitta tonondi, xa na wutu, xa na kawa na buru golle, xa na kina soro. Xa ga na ta ga da xalisi be haqqen londi, xa na ken bane ya kina soro, a ga da perdindi. Takke ɲana ga maxa tono ke. Bo xa ga jagundini a ke, a ga da jagundini ke mbugu ke, tono nga. Gelli a ga na kita yaqqu nga na ti, a ma jere. Kana toxono, a do a ga maxa lunkini. A do ni go wore na da na ka haxay, marabu she, a kiteni kuɲa di, xa ga kumpe. Wa su'alu sabi'u. Tirindi ɲeru ni mpay. A ti Soninkara dingira yogo woni. Sere nga na la hanna le ɲaxare ɲaxini, Alla kuye nga. An ga ma ko xane, ma yaxanne ke xoro halle, i na ti ken ŋallankuyen ta saha. Titi bo ko ŋono ko amma ŋanniya. A ga ne gelli yaxare Allankuyen ni, gelli yaxanne muccinne an na anniya. Lay ke ɲaana Allankuye ɲa. Xa yaxanne be amma Allankuye anniya kam. Ma woro halle. An na tanda kini Alla yi. Igo dingira igo no sore ko ti ken ta sahana. I di ga ne ŋa tagaye. A sahana. Innamal a'malu binniyat. Nanti mangana anniya ge labu cin, i gunne ge mugu koy. Awa tagaye ŋa, a malay ga mene kunu nan gata bakkay, Golle men da xotay. A ɲa xo na le ɲa xare. Gella bu cinne, ken ci may maran. A ga xoro na si me gara, an ga ra kini soronga Allah. Hay bane, ho honde. Wa su'alu sabi'u, ke so yirun nin bay, ma alladhi yuzilu shirka an qalbi al-abd. Yo tuna di filla kappe manya abure, mani ga sabunu gana filla kappe mbakka sira ɲin kolla. Filla kappe, sabunu be ga seren ci may mbakka kamma lew, anna Allah tay. Jaabe, nati an ken da ho tirindi a ga hataji bari suwa. هذا السؤال يحتاج إلى درس مستقل. Ke bana kotin kawa darsuwa. Wa thani hillandi, wona honnu kungo, sere be raga, ho be raga, seren kabana bakka filla kappe, ho wana التوفيق من الله. Allah gana ko mengi mundi sahaba. Sondomu kuna yama. Ana yugo sondomen laga na senondi, ana xalasindi, duna ga na xoti nan cage nan xoti nan cage nan xoti. A ken kijona Allah kamma. Xota Allah, newe Allah, ɲaxa Allah, fo ho gana kita. Ara wa yini, yugo hari xara. Yugo wa yini mi ma xara de. Allah gana ti da seren daga ti hobe, ho ran da kimbayi. Ko be raga sere hilla kappin bakka seren kan no menga. Allah gana bago sondomu ŋa. Allah gan dara yi harabada. Maxa gemme. Allah yimme gana sere be xanu. Wa thaniya hillandi al-istima'u ila al-mawa'id wa durus. Kawandun terinkande, aro darsunun terinkande, i ga filla kappe ke bono en konno. Nanti Allah wa yampana ho wara ganta filla kappe, nan to kun terinkanda rawa ɲana sabunga, hay filla kappe gam maxanna wallah. Sikkandi النظر إلى آيات الله وقدرته. An gana hay kata Allah kayfinu no Allah gollu no Allah sembe. An ga fi ke pay ke kammo ay nda taga bane. Ke ni ay nda taga bane. A bane an karindini. Ho ho na bane ya maxa. An pa kini modi kebe kunu sasa. Walla ma dogotoro kebe kunu sasa. Walla ma jinnan xarana kebe kunu sasa. An ga da kuce kebe birando modi kebe laga me tunu. Bare ke ŋucce ga benne ko. An ga du ken no wonde amma karare. A jimme kuwa. An na ko se filla kappe. Matu mandi mba. Warabi ana gatandi. An gana simminan tanga tugene kebe kamma. An gana simme nanti an ga tugene kebe kamma, an da mugude, a ɲa nabi ɲimme ba, a ɲa malaika ne ba, a ɲa xefare ba, a ɲa tunga ɲigo ba, kun kalla i telleya. Allah ke xanta kalla. An da telle, an da waya sini, an da kalla, an i batte ke adi jalla fi ulahu. An da famu wa? Kembile geta, hobe tana ga ande mana illa kappena wara, an gana simminandi Allah, an da yampana filla kappendi. Ada arjanna haramu filla kappana, kenan kanu ni ande. Ana an pay sallini, an pay sumunu, an pay jakkar, an pay hijjin, an pay, an pay, an pay, an pay. Arjanna haraman. Ana harama ŋa de, haramu ɲeri. An ga ken nan kawa. Ado loxaxu, sere ŋa na ɲa loxi. Filla kapingolu ko a ga bange butumbi ɲana sere loxi men. Kati da kene ŋa lanta walle fonda ngira xande maxa. Amma moxonto, amma famu, an ken ba gira ɲimme a xande maxa. Wala kiɲa kana ngira ŋa mu kagu na ngira xande maxa nan daga hoɲa ŋa kama ŋa ando Allah wala an ga ma mulla kama ŋa hasona ŋa. A kama ngiya ga ɲa ho ho ya faga dan toɲa dan loxo. Xa ma bugu silamaxun kendi. Kanke ngana tan nan ngira nan daga kortena ho a ɲaŋayi. An ken baga bugu silamaxun ɲaadi kundu an kanta. An ga to an kitten da ɲaxen kara. Ay no tanga. Wa suwalu saminu, keso sigundi ɲani yere, a ti kene gine kotoraliya. I gol ɲanga minisiri ɲamaxa di yaqqe, i kandi, tan naxate wujune. A wi tugona keɲe. An na famu wa? Bon, xaso karata, a wi tugana mutu ana kini. Wullu ɲana ma i ga fi wulli dinkanu filli wullu binnu. Dinkanu ɲani. Kubito a ga ti ni gana kun wullu wa wanke. I ti na ra jaabi. Ken kota na koyida, nanti waccanna sage wullu ku wankini. I na wujunu 10 ka hancuga donga, ko 250 000. Tankarage wujunu. I ti na ra jaabi. I ti ha ino tirindi keɲayi. Illa gana ga da gene wullu ku yanke. Al jawabu na tanda jaabe, ke xalisi. Ke tamma, ke gode. Ke koccu. A jarabin kore. Maxa dabari, an daragana. Ulle me xante ɲani. Silami xan daga ulle xa wanqi xati. Xurna me de mako. Do juru 10 da. A ra wa n tugana xaso ke noxon di. Seren patron la wa n tugana, a na ko sa kara xaso nta kalla. Seren la goliɲa ŋa, a na kara xaso billa kalla. Seren la goliɲa ŋa, i na tuga, patron na tuga, i na xaso numbay. Lemme gante ɲa, xasi ke jarabi ɲa ni ke Cheikh. An ke ŋa golle sutu xalisi nda ɲa. Golle ga bono moxo moxo xalisi nda ɲa. Bire de ke da soro ŋire munkinni jinnanu ŋa. Banna xoro yogo ru xalisi, e duru hede. Sere gabe gabe da giden kita maxa Angola noxu tana. Yogonu fi sabili yogonu warjaxe kundum be de ho wana no. E xorjaŋo. Nan di nan bono ni do kena abare batten. Na kompen taga manga dugute. Ko taba na mulli mogo nare. Nan ko anun do amballe Cheikh. Nge dagarene. Walla ga to yanna ko men non. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. Ma wulenke. Nge ni islami ɲa, wulen me gante ɲa. Wala kan ji me gante ɲa. Ndere na nga wulenke. Allahu akbar. Na ti ma bara. Ike o dinan to ɲa. O dinan to ɲa on kati wulle. Wala fahamuno. Kadi Guinée Équatoriale, ni simo kunna Afrique ni yoya. Itu ga gollo ko koy. Ministre mu ma adi ya ke tangare ke wujune. Awa du kiyande Europe do Afrique ni ko bogo mewo. والسؤال التاسع. Tirindi kabunu ɲani ke taba. Sere Allah hina 150 kiniya. Ina njaagundati. Xare koyo koye. I kina 2000 riti. Koye koye ina 2000 kiniya. A kama ɲalla 15000 kiniya i njaagundadi. A kama ɲa xalisin. Xa koyo koye ina 15000, 2000 kina kama. Mane ke moxo daga ma amana ke moxo na bino wa ga ba ɲana mamene. Esim hatta ki sugumuku. Ini taga sinkinanga. I kumpa duna ke hakke ay. Anna kelliti. Kutte be gana to anna kita. A kenna ɲa xalle. Wallahu a'la wa a'lam. A ga galli ganti sasa 250 fay golla di koyen noxon. Koyen gana karangara toro be ke dona taxanti. Gesi ma ke mo wa fasamunto. Parce que man ngala ken gomba kanu wa sasa, a gana xaalis gina nga nanti koye koye. Anna 2000 riti. Koye be anga ma jagundi xa. Ma koyo be bagasu nga ma daga siri, amma ga nga ma perde. Kagan katta ɲana ke moxo bane, na simma ke ɲani fonga a ga mpasangunta. Anna ma daga perdi. Wallahu a'la wa a'lam. والسؤال العاشر. Tirindi 10ndi mbay. Ati kena Faransi an bono 30 sini. I kundi me gane jakka mbagandini. Ina to ano ɲa tirindini modinu. Modinu na ti da million 1 su jakkanni 5000. I kuma da mi tage tirindinde. Ma ken ko tege da mugu nan tiyanga na ɲana mun nan na buru jakka mbagandi. I fo nan daga tage ɲa tirindi kanŋe men xalle jonko. 20 men xalle jonko ni mani me. Kembira na jakka. Be gana jakka kundu tamma tagon tirindi. Anda fotu ndabal. Kenya di jaxasi. Al jawabu nata nangani jabe ngere. Tago ku tirindi nden cabo, wala an tago yimme ge, tubabu no ku yimme no ku. Kanjagundano ku tirindi nden cabo na do. Onan kata tuno wa jakkan na dukkan na burin bakke. Bisi mar ken ko do ro talabu ko harani. Wakati ke no ko. Nanti million ŋu hilli, million 1 jakkanni 5000. An ken paga da haqqe ya ko, million 1 jakkan bakke. On daga ko ko darke. O kuna do jakkan na wutu kan xaalisin bakke. Million ke, so sidi saxta, million ke nga benya. Ken da jakka ba. 10000 gane sere ma. Jakkante, 20000 se hagana ma. Jakkante, aha. Jakkan na wutu kan na burin bakke. Jakkan na wutu kan na burin bakke. O hajum payno ɲa. Euro mani annabi kiye. Seera mani annabi kiye. Riyali mani annabi kiye. Ugiya mani annabi kiye. A kondi ma annabi ken ken kiyen ke kanŋe a do godo golle. Kanŋen xasu he jakka nga di. Kanŋe ŋa na ɲa maxa ga ma kiɲe 20 men xalle jakkandayi, sariya ŋumuntini amma na buri gabe kita jakkandaŋa. An ga na 20 men xalle kita ta, sariya na ti na jakkanŋa, na kita ke, an na hay men xalle taxanda na ɲa jakkanŋa. Tuwaano n baga da men xalle ke, kaŋŋe ke be ga ɲi annabi kiyen di jakka nga wutu 20 men xalle, kudu wona tu sehan jakka, eron jakka, na wutu mani me. Wona 20 men xalle jonkon pakken tirinde. Kaŋŋe n tege na yanqana. Justement, ko an ga na ko moxo. Wona kanjagundano n tirindi. Men xalle na kan pakke ga i sasa i na ko. An na kara kile 20 men xalle jonkon pakke. An xaalisunu ŋa na ken baga su jakkandaŋa. An xaalisunu ŋa ma baga su jakkandaŋa. Na simma tago ku tirindin jabu be ganna famu. An pay kebe ko nokun wi, o kuy miri ga hadi manga la France. Ga kay ki xo ina sahana yan xanare ma. I kumpa ga da jakkan bugu moxo ɲa saha, jakkan yan xana bugu moxo. I da ken ɲa saha, o kun daro kenŋa. O kun daro jakkan na o tukkanna, na buren juhe jakkan ŋa di yo. Sere be yo tammi ga maxa jakkan de. Uyunu kargi ana maxa jakkan de. Jakkan na o tukkanna buren pakke. Jakkan na o tu 500 euros aba. Jakkan na o tu 600 euros aba. Ana o tu 700 euros aba. Ana o tu 800 euros aba. Orante ke ya tunu mona 20 men xalle ya jonkon pakkento. Da simma an na famu kita. O ga na ke du bire be yani kita. An na ri jakka ke bagandi. Jakka ke bugu moxo ɲani, tammundin taxandi na xatandi. An ga na konti godo, godo kabi, tammundi ke, tammundi ke xa su hede. An na tammundi ke taxandi na xato, an na sada na xatandi ŋutu ke ɲani jakka ŋa, sadon ci ke an ni kahu. An na buru xullenŋa. Kudo golle ke moxon nan ne wanda keta. Kusi kahumi ita. Nabure kebe sugo kibe suga maxa an na diviser par 40. Égal. A ga na kebe kini. Jakkan ni keɲe. Ama golle moxo ba. Misale kille kamma sasa. 100000. Keɲa ga na maxa. O ga na ta da jakkan baga 100000. An nan xa mani me kinni. Masin mutu de. 100000 an na taxandi. 40 ta. A gemme 2500 ya. 100000 jakka, 2500. Miliyo jakka, 5000. Xo an ga da ko moxo be. Na simma tagan xibare ke, an da famu keta. Wa su'alu li hadi asara. Tirindi tammundi ɲani ke keta do banandi. Yo. Wati wa su'alu li hadi asara. Tirindi tammundo banandi ba. Ati axi ɲani. Yaxare ɲanda ke su keriti. Nanti axi yogo wani. Axi yaxare yogo wani. A kina gidan fatiti karabanŋe. A ɲi sinono katta yaxare ke siri, dimma kebe yaxare ke ga ni kaccunŋa, a ga ɲi hurujanŋa konta kite ŋina. Yo, a ga na téléphone di birenu, ma ga na téléphone pasiya, i do a na me kuɲi, i do yaxare ke na me kuɲi. I danga ɲi me keta yaxare ŋa ra kaccun caxundi fure ke axi xoore ŋa no. Ala hina yaxare ke yaxi, yaxare ke ma duŋe. Bawo axi lemme ke be téléphone ŋa ɲa yaxare ke naxa, ke ɲan caxu yaxare ke wore na bona na a trompa, nanti ke a na yaxini. Na fina fa yaxaren ti ken taxa i kina gida xoore ke munda. I kina ke xoxone, i na ke ɲa munda. A ga gida xoore ke a da kina na saxe xawe. Keta ke i go ke, a sage mani yana, karta jonkonu, a sage xeyini katta yaxare ke Afrique banŋe. A na daga taxu i koccendi. A do yaxare ke xoy i wo tirindi, i wo tondi. Eri muma, a do yaxare ŋa téléphone ŋa. A ga na ri kanni, ken da ɲi keta, a bogo idda ŋa keta kaccu jaxu. A ga na ri kanni, a na dagi kombendi. Leri, a do yaxare ŋa téléphone ŋa. Yaxari fana ke be ga maxa, Europe no ken butu, ken la hini yaxun bagandi. Nanti bawo yaxare, amma har yaxaren kita hina, an do ken ŋa kundu, an ga na kita xa, a do mani foni sasa, a ga nta xa xilli jondi. Ken bire yaxare ŋa ɲi hurujanŋa bire be, a ɲa xilli jo ke ya di, ma ga na téléphone passe i da na me kuɲi, sasa ga na xilli, an do mulle ga bakka seda, a bo kundu, a ro kundu, a daga na xilli sellan bane koti yayi, ken bire kita, i na hi, O da ken ɲa bangandi, soron na ŋa ni ken xa kiten ŋa moxo be. I da ko yigonda, nan ta ma droit do yaxare ŋa me xilli kundu, ta ta na xoy ke de yaxare ke mundu a keta. A na i ti non, parce que hutu Makka tan dana xa. Tamma maragi. A ti, oui, mais xi hamuru nde ɲa kamma. Ke da ke, i ti na ke ɲa kiɲoyi. O na kere gona, fesi fesi o na kiten kita ga moxo be. I go ke yimme, awa may sikke. A yaqqe ke be ga mo meni yaxun bagandi, awa may sikke. Ken jahili yaxare be kina ga fati. A ga kamma ni kina toromba. Awa may sikke. Bo yaxare gonu sasa, ku kinan kallano, i kina gana kara, i horti i kinanun kalle ɲa yi, i na turi do, wandi i gum batte. Yaxare ke diga muku hay ko. Nanti yaxare ko anda tirmi ni ke kini ke, nanti na bero. Al jawab. Wala tan da jabe nga. رحم الله الميت برحمته الواسعة. Alla gana hinne fureki, ado silami hurencu lew wa thaniya. Nga hilandi be konno, للمرأة أن تتزوج ممن شاءت بعد موت زوجها الأول. A daga yaxaren da kine gana fati, a ɲaxi sere be a ga munda. An datte lora yaxaren porosena yaxindi sere, sere be ganta munda. Yaxaren hona huɲana maxa ke babu di. Hari yaxaren ɲaxu hana, an daga ga porosena. Surtout ke kine gana fati. Amma ba mo. Wa zalika. Sikkandi nga wo sibe konno yigunda. Yaxare kine gana fati sere gana ɲi no. Aya do kine ke gantinta ga yaxare ke munda. A ga yaxare ke mundu, a maxa yaxare ke kita. A ho siran ke be gani axilate nga suray. Maxa ke yaxare wutu. Sumpu ɲankutini. Yo, a gana ni de, axi xore ke gana, a ma yaxare ke mundu. A da saxundi axi kusure, awa keta kati fati de. A yaqqe. O ga tu moxo be, o ro munga maxa. Wala ke moxo a ɲi xiri sum maxa. Yaxare ngana fati kandi, ka ke serena ha yana wutu. Sakkore munga maxa. Amma ga da katta wandi go tana keta kada hay, ngeke, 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 ngeke tempogu. Kana hay keta ka jannan ko no wana hay. Sere digan kawana wutu. Ina saxundi me woni. A gana ɲa kundu ke ŋa, ke mbire axi xore ke gama hara wutu. Walla ado kebe gantin, ke gama hara wutu. Hola te ngana wutu. Problème o problème nta ke. Sumpunta kutini, gada ngin te ɲana, bawa ɲa me fahmi ɲa kam. Xanga da mugu nanti axi xore ke di kanda i kana dan pose. A di harun nenge. A di gorolle mun xobo. Walla do axi kebe gantinta axi shagiye ke. Anga da mugu nanti a di harun nenge. Ama kita. Mungu, mungu ke ɲaxare. Maxa xa sumpu. Gellan ke ngama hari mungayi, an gana yaxare ke mundu. Yaxare ke gana ɲa sere haqqilante su, a gana ɲa sere gotte su, a ga sonin garatu su, a ga kanna fitnan ŋa su, a ganta stuwara munda su, a maxa wadi ngene. An xawa tini sasa ke, insha Allah. Mabara, xanta munda nga ho walla an dangi dana. Sasa ke, an ne ngase. Lemmu ku wana gare muɲani nga kolo, o sure muɲani, xorna me de miya. Sugunna toxi moxon. An pasangun tangi dare gare ke mundu, ama kita wa munda. Kenna yille ke ngallan ke maxa, debi banen di, kemma wase ka banen di, kemma wase holla ka banen di. An sugun kutuno de. Baga ta gada ku yaxari nammu wani. Hari xotte ga mari Qur'ana, hadise, nanti yaxum maɲa, xangana haya ga kebe sarana, antina maɲa. Yo, xa kirga be kundu ngara ko, ndado ke yaxare gara tirni ke werti, ndado ke yaxare kina yere de, ngeti mbaydo igunde yaxarun cuway geta. Ayna kinan gallalla do yimedu wo. Ma ke wara be ngara ka dalli be konno. Amma ke yaxare ke mbane, ke yaxare ke nke siwo ke jabe. Ontatu a ga da digamu ku ko moxo be, est-ce que kundu ani hina ba? Surtout a diga moxo na i mefe, yaxare go wala. Est-ce que tonŋu ɲani ba? A kinanda yaxare ke barandi ke yigoyi ba? Ma tuhuma ɲi ta gara yin gollanga. An ga to kema wura. Kine ke ma diga. Gella ganani a kemma yaxare ke barandi kinen gidayi. Ama mundu iddan di, ada mundu iddan palleya. Ma problème wara de, problème. Problème de. A ganani a yama yaxare marandi igu hana ke. A ma mundu dimma ke be kaccu ŋa yi, xo iddan noxon di. Problème nte yere. A ga yaxare ke be gere question ke, yaxare ke me digamu ke noxon di. Français ŋa tanda anthropologie. Awa xo, awa a da koyo yi nanti yigo ke ma mundu a ga ɲi iddan di. Bawa ta ga ɲi iddan ŋa bire be, a na yaxare ke téléphone a da a na me kuɲi, ma a ga téléphone pasiya. Xa gilli iddan ga dangi ta, a ga na xilli, an ta duŋe na xilli kanni, ken da koy nan ta, a ga mu ken bire ya. Wa khamis. Ŋa karagandi be konno, a ken ga ti xo yaxare ke, kini ke ga yaxare ke téléphone, an ta duŋe na téléphone yi kara. Ken kara, ken téléphone an ken kara ŋa kamo, a ha muminu ya ŋuɲayi. An ken ka ha iro puwa. A ra nda nke mugundini kun digamu, a do ŋurunde ɲa hayme, kun digamu nta ni gemanŋa. Wo sari sanga tumundi be konno ke yaxare da, maxa Alla ko yaxaren ka. Mpayi do an ga ti, na digame ke jaabi, na kite be ga di na ko, ma ci wonde. An ga ti bo yigo ke wa sitti ke di. Yigo ke yaqqen ŋa sitti ke di. Ken jahili yaxare xa wa sitti ke di. An bagara ka kun. Awa, yaxare ke, a ma ho dabari. Hari yaxare be do, hari yaxare be do, yaxare tana kiina ga na ɲi sangana tolaxu ɲa di. An nan xa fo ko nan kiina. Yaxare be ga na ti wa ɲaxu magandini, an na fo ko ken da. Xa n cimme ni n fahamuye, ke na ti wa ɲaxu magandini. An kiina la hamurunu, harame ga he jeniye, yaxu ɲani, maxa tara jahili yaxare, an bagara kaku. An kiina nda mundu. An na famuwa. A do kiinan kalle ke toxen be ga me, ken na baga. A do kiina mundiye ke be ga me, ken na baga. Xa maxa ka. Silamin ta hinden parafunte ɲa. Ay na kiinan kalle la tanga. Sere be ga nan ken xa wara ke yaxare palasi ŋa sasa. An kiina ga fati, sere ra hammunduno kara, hora hammunduno Europe, billahi Europe ga ke, an do ni ke ɲaana mundu. An do ke no kutubo, hora nte hiɲar ga na menexe menexe, na gorindi ay. Pakki ke ndo ga daga na. Maxa ti xadi ku kiinan kallano, sere be kiina ga na kara, i na tunu do walli gumba, i ma tuni, i ma ni ta. E turu ni gele gele ya iddan ŋa walla moxo tana. Kare kaccu ɲa ta abu nan duguta. I na turi diya. A, an na diga de i na turi do be. Amma ranga dan kine gana gari ko te ɲa di er nu hilli. Ngere semma de li turu gani keta. A hayi suwai. Wasabiya. Ɲa ɲi be ko no yaxare keta. Ɲon kini kudi masala ŋondi nanti. Ke problème ga yaxare be kamma. A ga wa ɲimme a gani. A ga wo sere ga man kay. Ho be ga ni ŋa da ken digame ko, an ga da tu nanti yigo ke wa sitti ke, a yaqqen ŋa sitti ke, n da na mu kaŋa ke ɲa gare njahili xa wa sitti ke, a do an ga ni digamu na an buti ke ga fogu moxo be, an buti ke ga rage na mbogu moxo be, ma du ta min da na kiti han kanne ŋa kan ke ke sikke de yi maxa an ɲimme. Kono xoron kan dunayi. Duna hin kene. An ta tuma keme nan ka kita, an kiina na fati. An ga mundan nan cage sere wa yaqqen na bara. Ke moxo ma ɲa. Yaxare ke ta gella ga na an ken ni an ken be ba. Hara ga na ya ga ma ken bagin gi gada. A da bagin da honne bo ɲa ay jabini. A ga na ho ho ke ta an ken ɲani ba. Gelli sere ya ga dan kay ba. Yaxare ke ga ni yaxu magandi ti ke. Yaxu bogu yimmen tamaxa. N katta ke bane ko. والسؤال الثاني عشر. Tirindi 12n pay. Ti watte aniya, laxanji ɲanga bono i raqqen di laxanji. Hari salle noxondi bire na i tampindini. I do ɲaga duwawa, salle ke noxondi laxanji ga na gabi yaw. Bere, i da wattu pana i kalanga ba. Jaabi o duwan na Alla ga na sahaɲa. O nta turan cahara du kenkenŋa. Wo be ga laxanjin kuttu baka sere laxen di. Piti kola ke, i wa konno de. Nga ta kenna hi gabe, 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 gabe ɲa jaran. Har ken ta yo ga na keno won kawa be saharen ko. E wodi jaabi nanti, a da piti kolan kambunden da xan. A wa no won kawanden. E go waro konte kite ma Canada, Toronto, nanti cagatan kay ke ga na kata kambunu. A wa de mana siri, piti kola, A wa laqqen timi buren nde ŋene. A do Quran fuli ɲambana kende. A wa laqqen timen nde ŋene. Timi bure ga na ɲi Alla ke kani bure. An ga na piti kolan kambo a wa dengene. A wa laxanji lagamana kutu. A wa jollen jarana. A wa noxudun kutu mise. A wa jarana. A wa jabetin jarana. Sere su piti kola kambiyen ga ngaba, a gaba ngabe sukurun danga takkene. I ga kunna ho jidini i gonga yaxun kara. Piti kola ni sahari sire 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 ɲe ku. Na bugu nan ta siranni kebe kunda pa ko no laxanjin xibare ke. Kana dogo soro no ngari. La'alla an no sabo a gemme. An ga ra kebe ko salle ke noxo. Naam, Allah be gello no an kalanga. Walla toujours a musora na ɲamma. Xa gella ga na ɲi an ga ra jaxante ɲagani. Maxa ken konte watte de. Wa jaxante gabe yani i ga laxanji tuppe. Wa su'alu thalith ashara, ke tirindi 14 yaxare ɲani di kinan ka hina ka xobo. Na ka xobo. Ho hana xalisi bagandi. Xala garunga kannen niya. I ga di kina xibaare ke wari moxo be, i da nan gahi ka ke di a ma xura. Surtout a de mi sumundini tambo e goy a ma ken tambo tuma. A ga ra ɲa keta ka ke ni ke a toxonŋa. I da hi keta i ngusa ka ke re kipere, i tambo ke be gayi. A ga ra xalisi ke be ro ka ke noxondi, ken na xusa sigi a tambo, i tambo ke battendi. Hara ga ma i tambo ke tuga, ka ke na ɲi duran xalle. Al jawabu na sanna jaabe. O goyon pesi nan dangani key a dabari walla maxa a dabari. Tambo ke be ga xana ga o nta sahanta xutu an kine ma diga. Hara ga na ga saha an tambo ngayi, an tambo ke haqqe o ma tu. A ga da haqqe be ro ka ke di o ma tu. Tambonun ga hillinan karame di, sharti ɲaana fiqhi nga ko no moxo be. Il faut xa sundunŋe, il faut tambunu kena ɲera, qadran wa sifatan. A ga an tambu ke be ga c'est combien. A ga ra hoberu ka ke noxondi c'est combien, o nta tu. Nga hillani be konno, o kunte a gare ko sayene, an dan kinan ka hina ka taga. A ma ɲa, nga do ma ɲi ben dano gonanta harami de. Gella ga ra nga tunan jamba ne an to xon shekhin ma, an da ho kapang. Ma ken. An baane a ga toxa maxa, ken dan xana xo nga maxa kati. Nanti ken daga yuge xana tana sutu. Ken di an dan kay. Bo arna la to. An ke nga na daga, Alla mundi ha ba kan. A ke ɲa ga na daga, are mundi ma kan. Xan dan ki nana kay, xana ka xo xana taga. A na ri yaxare tana yaxi, ken xana sare. Kalle ga na ɲa ken di sasa, an ken karama, ken kara. Golle marsa. Aren banu ku takke ɲani maxa xeye kidi. Na famu. O da Alla ɲaaganda nga dida fitna be waranda n coro na xamandan kina na xanima. O da Alla ɲaaganda Alla na kari. Na fitna ke kari. Ngara ko moxo yelli kundu ɲaagana ɲi. An kina maxa ken na bari. Ando yaxare na yaxun na bari, an na dugu tan na xaxu walla mantana an diga mburuwa ba. Ko an ga da ko moxo be. Mbe an ni sere ɲa yi. An be ji dabayi, ken jahande ɲa. Hadamaren maxa sere roxo. Silami yaxare maxa roxo. Sarno kudi tiye ɲa boxoli na kinanga nanti hanŋu an dagan kan cikin dalla. Lasana Basiri talle ɲaxaren kini Allan kannana. A ga na a ga munda na tigidi ta yaganta munda an ta toɲana. Wa su'alu rabi asara. Tirindi 16 payi. A kamantini ɲindege ngora fahamu. Mana saxa ɲati ba, buri nga bu, yemunu nga digamu, woto nga digane, hangi ma o ba ganta, a ganta daga ta ko ki, ina ramu ɲa gagana, alimentation nga, ila mu ku jonkon ni kiyai, hi halle, jonko kiriyak, kuteke hari bane mamu. Wa su'alul khamis asara, kesi wo 15 bayi, a ga yagara ti, i ɲi kina kumana saxuranga. I ɲi balli kina maxa yaxunga, karen ka balli. Bireno, a na honu a ɲaani ya gi torono, i na fusa kuma. Bireno ga ay, nda hoho ɲaani ya, i na kuma na ta. I na ke ɲa ta gabe, Alla ga yengini. I kina ke ɲa toxi, a na mame. Xa Alla watu, gelli gelli ga ro sitti kidi, i ga kawanni ku terinkana. I da ken moxo sance, i da ken moxo wara. Surtout nga giri Faransi kundu, conférence lagare ke. Jimma kebe kita yugu suga bagu ga bew. Ndo golle ngano ku ga toxo yaxaru kuna gano. Ngati ari jangana ɲa hay keyi keta. Nga da duwawu kubenu kono yaxaru kudano. A do n ga ti n da yaxaru ku ɲa ga hoho ga yere. An ga na n kiina wara foye ŋa na saga miri. Hoho di kiina ga nta gemme xa ŋemu. Butte ŋa hoho di te ɲa na xa nda xa ɲa ga ti Allah. Xa na ɲa ma. A ti gella ko tege illi kandi, i di kiina taxundi. I di an bay mutu. I kiina daga conférence giri xa ma tabe, i wanga tu i bogu wa kendi. I da taxundi de an bay mundu. A kontani a duŋe, i maxa di haqqe yan paye laga. I sasa ke da hay wo xo mari di ma. Jamu duro, i kirun taxuno. Noxo bane, no ɲa kannen nan pinniya. Boy ga da ma mukku nanti yaxare ŋa ni kiina kuma saxuran ŋa, malaikanu ŋa langana, Allah wa langana. Ya Allahumma i kiina ga duŋe maxa, Allah ga yanpana ba. Ma haribi Allah ken nta yanpana. Aljawab. Na tanda jabe ŋa Allah komo yaxare. A do n gina ɲaxare, do le ɲaxare. Haja ma nuridu sama'uha. Wona kudigandan bo a mukke munda. Kudigandan bo a raga nana kontanindi. O woti nan to wona barajen kitta kudigandan bo wadi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah. Thumma insha Allah. An da baraje kita, an da tugadu kita, o ga da tugadu kita, insha Allahu ta'ala. Bal hara ga na ni sere be ga ma giri xallen kamma, o ga na tanda ke ma ɲa, hara ga ma gira kamma, o ko simme ma o ku da barajen kita. An ga ɲa yigo ɲa yi, an ga ɲa ke ɲa torono, o ga tanda haramunte ɲa na maxa maxa toɲa. An ga na toɲa munde ke wara, an da baraje kita, o ga da kita, o kontani. Hari be an ga hinna ɲa ken torono, o ga tanda ma ɲa. Hari be ku kumbara yenni moxo ɲa, insha Allah. Yaxaren xa ke moxo bare. An ɲankina torono. An da mugi ta ma ɲa, an da wara. An da baraje kita, o ga da kita, o ɲaxali. Hara ga na bara walla, o ku kumbara yenni moxo ɲa di, insha Allahu ta'ala. Allah yanpana maxa mare me Allah ga na duŋe tubi kata Allah, an na astaghfirullah ingo. Surtout keni wanni haqqe ɲa. A kama ŋa yanpa bane ta, Allah yanpana. Kembire gido, o kura kiyamu ke munda. Oro jagaran cittindi, masha Allah. Oro sasa ke gali gali loye. Ninki na xalli. A lemme, gelli gelli aro e jagaran cittindi. Allah, ni lemme nda me fam. O ga duwawu be rondi. Alhamdulillah. O da patte wari. O ɲaxalini ti kiye. Xa dimma ke be ke tanke ŋo sittindi. Manda sitti ke medi. An ŋo digamun terin kana. Uro kiye kota o kota le premier, le 31. An ŋo digamun terin kana. An nan kina kuma yaxunŋa. Oho kamma heti. Hari bane kamma heti. An na bara maxa saxuranŋa. Yaxu ke tum bayayi. An xa tu an ɲaxan bane heti. An kinani, a da futtanpo ɲarandi. An ŋa tu, a sigan naxa hanŋa. An ŋa tu, a sigan beri. An ŋa tu, a dan coron naxa, a di daro. An na barakenda yaxunŋa. An na mugoyi, o na ti ken maɲa. Hari da an ken ŋa, an ken mahi, an ken ŋa hinna ken moxo kamma, ŋa hinna igon kamma ŋa ragana. Na roxo, na toɲa, na kuma yaxunŋa. Kesu ma bono, hari da an na ti jangana ɲanti. A xa mero Allah, ke mu kelle. An xini hilli hay kundu, kubito. Kagu ɲaxaru Faransi nke ta hamante. I di kagu ɲaxaru nga hame. Bane ke Allah wa yingini. Nda ke ɲa ke téléphone yimme i gana koɲinda. He? Nti nke masaxay am, est-ce que a jere na téléphone? Parce que fitna mbire, wonu gana ro fitna ndi. An na simmana kun kumpeti. Soro yimme ya keta. Wani na simmana an ken kempeti. An na simmana ko ke dunan ta karene ya. Nke ga tandi maxa. Dire bayi. Koyinde ram, koyi, nuwarindanon bayi. Muhadara sahandanon bayi. Siginna téléphone. Ncaxa moy kama nun kinanowa, koy kinanowa, gollenŋo maxa sire. Nde xare ke téléphone. Nda répondeur ntuxani. Modi ɲani, an gana hari an nin xiri, a ma xin xiri. A do tunga di xiri kebe. A ma xin xiri, haran na giren. Talibe yugo illa simmandini, an da modi nga pelin ngari ba. I da wari, a ma xin xiri. An ke ma xin ke jaabi. An ga taga xoto mo, xo mo, gada xaru jannati, ay, xaramo. Insha Allah, Allah kitu kunu, yo, ke. Nke runda wara, Allah kitu kunu wa. An ni n jaabi ke genke mexen danne, an ŋi n deren gana. An mi n jaabi, an ma giri, an xalle ke kamma. Ken cu kamma hari range na di dangana ɲanti. Ku soro hilli kundu sasa, ku yaxaru hilli kundu sasa. Ku kinanu ga maxa ɲa n cere xalasinto. An na mugu de, men janguntu walle mo. A ra horo de yinkendi kattin. Sere ɲaxen nan kuma saxuranŋa. A di dangana ɲanti. Sere ɲaxen ti la hini yaxun bagandi. Amma ro, amma ka, amma sarana ro. A di dangana ɲanti. Alla ga mande ma, Alla danganan xonno, Alla dinde ma ndo kuwa metu, ke a ro ga balla ke sonu jaabini privé ŋa. Ke ga ne sasa ku yaxaru hilli, ndo ku kinunu nda metu, nda wo ɲo jaabi digan xanne ke, nda hoko a ga nta xawa, i ni ŋa takkene. Sere be ga nda hari gilli, an golli buynaŋen kamma, an toɲaŋunden kamma, maxa tannin ke ɲa wasoyi, maxa tannin ke ɲa segen sege maneyi, Alla nda kera kutuna saxan kamma ŋa nta yaxundi, an na yaxu ke wara. Hara ga na xembe, ke yaxare ga na kebe ko a kota de ŋa taxu, conférence ke, ŋa tinde yaxaru kusu ɲaga ho ho ga yere, problème ŋa ndan kina naxa. Kada ɲama, a ɲilla gattaŋa. Gelli ke ga na ti yaxaren ga nti kina munda, a ga na xalisin kina yaxun bogu, min ke a ma ile sini xa jinda xa ɲaga, problème ŋa sere be di kina naxa, kana ɲama. A bo ken digame ga nti liŋanda, an da ken ke ŋara halle. Kebe ga liŋanda, an da ke ɲaga. Kono maxa me fitina ke ma. Wa su'alu sadisa asar. Tumi tammu no tumundi ɲan. Xibare go an xoti maxa de. Xamira yi xoti yani. I da kota bane sumen ŋa ni Alla da. Kudo man la ni dem. I da sume ke joppa sumen noxondi korati ma ɲini wa teri yugu sa kutu. Ken kota wa jabi ya i na tuga ba. Al jawabu jabe xibare kebe ga maxa o nta tu. O da Alla ɲaganda kuna Alla ga na noxondi. A do silami su yi xote ŋa maxa hillandi. Ke moxo be kundan bagara ko basunta ke. Xibare ga na xoto seren maxa. Nanti siginna bito hilli sumu Alla la. Na ɲaga na ke yi xote a na noxondi honte. Bo a wara ga na siren na Alla ɲaga ti golli siru. Gidin kappe dun ko nun na ken dabari hadisu lu hinga sahande. Alla yimme ga ti Qur'ana ke di, mu'minun ga ti, "ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا." Alla no saha kappe sedano, a daga seren na Alla ɲaga ti an golle sire. Ŋa na subuhan calli jama. Alla nda ɲaga ti ŋa ra subuhan calli jama ndi lenki. Alla nda ɲaga ti an ga ti nan tingin cari yaxare ke batta. Ho honde. Alla nda ɲaga ti ŋa ra ke sadaka kini kari an ke ŋa la. Ho honde. Ke no be gono honde. A tugande gandanga. Bawo ma ɲa go tekke. Teguye ɲaga na su, o na ti an na tu, har ken ka gella ga na ŋa na ken ko tara ga na xere xere. N tegu Alla da ga din jahandi, ke lenki dan ke telenge sume. An ga na joppa an ko sara kutu, a tuganden tanga. Bawo an ti lenki telenge ke ya. An ga liganti n tegu Alla da kota bane sume. An da joppa sume ke ri kuti. An na ko kore tana saga batte. Wa su'alu sabi asara, tirindi tamu no ɲoro ni baye. Sa'alatiha ibnatuha. Ile ɲaxare ɲandi tirindi, tirindi nde goy. Ile ɲaxare ke wuyunga sinon tamiro ba. Tirindi ke dalla gari, hari bi ma jabe nga. Mani moni kana jabi ni abo kallen xibare nga. A di tirindi ho hana nanti, Alla da kandi ga hina, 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 hina taga. I ti i ken ta tu. A ti nooro ɲa ni. Ken palle a di tirindi. Yonkin bakken xotoye. Lemunu ku benu ga tugun nan kalla. Ko xa na kallen xotoye n kitana ba ko duri su moxon ba. I ti nta ke xa tu. Al jawabu na tanda jaabe. An da ko question hilli su ma wari fayda ga ko di siri. O taxa na question be ga kite mbakke. Walla bati moxo nga di, tawhidin pinu, sallen pinu, yaxun pinu, immancin pinu, minan baranden pinu. Kite su, tirindinde su, kite ga nta bakkay. Nanti Alla ga ra tage ho hana be taga. Est-ce que kite a bakka ke? Est-ce que xalibe ɲa? An ke nta ken di nooro. Xalibe binan tage, a tara ŋani, a sahandi, i na mani sahana. Ho ho ga ɲa ma, na xara kota saha. Tayi, i na mu cunni wa kallen xotoyen dunu ba, min da dunu ba. Ngel simma sahare ni komen na Alla batan nan kanu Alla an na ɲaga, a na kallen ne hondanta. Wa su'alu thamina ashara, tirindi tammundo segundi, مات زوجها منذ عامين. I kiina fati sino filli i rigi, haranda ngelengi, i ma leyen taxan, lemmun xa yi maxa. Xotanŋiya, i ma yaxi yugundi i mundu. I wa dunŋe yaxuwa, parce que i nta tuma yaxare na wa yaxina kiine ga na fati, xeyen taxandiyen kaane. Aljawabu, jaabe na ti, رحم الله زوجك. Alla ga na hinnan kiine, a do silami horon curu lewna, bire moxon no ndandan lemmun nan kiina fati halle. Hillandi, ke xe taxandi mbalaxu, ke na dingira gabe ya yi de, nke ma ke sabu. Ma tu ho, ho gani xaga raga na xe laga na dugun. Sere nda kara ke ta, ke faga kara. Ke ma ganta le manna, o ha dungi xalle. A do sere ma ga daga ka ilin na kara ke no woni xe bi laga taxandi ni. Xaga golle kijana muri nunga. A ga na yi a kara, yaxare ga wono, ke ngari jaxande. I su ga na gemu xorna duwan care. Marhabu sehe. I ga ma har dugu, i ga ma har dugu ya dugunde ŋa, ken taxandi moxo ŋa no. A xe ma xandalle mugu i sanki hina, katti garini, i su ga warini katta kine, ke da wa ɲaana. Sere na kara sina muma, sino filli, xe ma taxandi, ken moxo ma ɲi. Matu mati i lemmun xa ba, ke hari mbane, i ma dungi lemmun xa kara tun dabarni, kudu i ne tuba. Alla ga na suno woni. والسؤال 19، tirindi 19. Yaxare ŋa na wari jaxe ŋutu, noxo ke daga ma xasu sikki, noxo ke bono, fore ke daga bakkaw. A ra wa sallini tayi ba, walla ma ra sallini tayi. Tuwaanu leme soxi ke de ya de. Al-Uthaymin rahimahullah, a ra ke basu siri, sharhu ke noxon di. Bon, i gon kunti bawo ke ta ga ma kiɲe xasu na xa serbi so dammi. An ga ti yonki maradi. Awo, o nta sare hore kita kinne. Sare hore no ra ga na sare, ke ma sare. Bon, diga ne ki ga ni ke be ta. Gella ga na ni a kaman no hana ga heti. A ga sare hore nta gumancen tu, a na fore ke hay. Gella ga na sare hore nta gumancen ŋa ray su, a na sare hore kiten ŋutu, an da sallini, ma ga na seno. Walla ga na ilisun ta gumancen ŋa ray, an da sallini ma ga na seno. Xa ga na wari kundu foro normal ke allita. Amma xa sallen ŋa, ti ken ŋa, ken bire ke ta, masha Allah, wala quwwata illa billah. Awa, tirindindi tambina ni mbay, a do lagare. I go ɲandi yaqqe ŋa ra. A ga da wara, hadama ŋiri, sere suru ŋiri i diga, alhamdulillah, a ra sagandi. Xa ken da ɲaxare ke wuru, a ri kaptalini. I da kine ke xanjo a na sagandi, a ti da sagandi, a ɲille kara, a ga na daga, amma ga dagi i ta bankandi de, an dagi kompendi direct. Yaxare ke ga daga, malgré, malheureusement, a ken daga ti faban kanya i kan. Amma ga daga kine ke kompendi. Ke su kamera kine ke xanjo. Yaxare ke le kati kompen. Ado yaxare ke le gajanŋe xadi maga walla. Soron ti kita xo a ra nta xa yaxare ke yaxini, bo a da wara wara yu sikki. I kumpa ga da wara i hana ke konti wara i bane. Kinen ga ti a ga na i da sagandi a ɲille katti kompe, amma xa daga i haban kandi, a daga i haban kandi, i da ken xa konte waraye, hi halle i ri gaja a illa walla, a ɲa xo warayu sikki, i hina ke a tirindi, est-ce que ku warayu sikkin xibare sa ande ɲani ba? I da yaxare ke haba tirindi, yaxare ke haba ti nono, a da warata indo bane, al jawabu nati jabe, la yu'tabaru dhalika talaqan ma lam yantiq bit talaq. A ga ta maxa dagi haban kandi, a ga dagi haban kandi, o nta ken xilli waraye. Ba ma waraye ko. A ti da sagandi. Maxa daga n paban kandi gidi, ille katta an kompen. Yaxare ngen daga maxa dagi kompen. Kini ma ti illa walla o. Illa ga ɲilla walla ken xali. A ga diga may a sage. A illa walla sikkon na timmi. Xa ti maxa daga n paban ka ille katta an kompe. Yaxare na sori. A daga haban kandi. A da kine ke a kutata. Kine ke maxa wara. A ga ma warande ko de. A ga ma warande ko wara wo hilliya. Waranden na kine ɲa kitten. Yaxarin papa ta da wara ta hillo. Igo ɲimme ti ke da wara ta hillo. Sedana ma kite. Nanti a da wara ta sikkandinŋa. Koronta hay o na sappe jongon to koy. Seri maxa wara yero seri raqira ŋa nedi. A ga ma ko. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.